Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel saya Towenis. Nah teman-teman, kali ini saya masih berada di lokasi kerja. Ya, di bakalan pasir masih teman. Saya bawa alat ekskavator Hitachi karena cuacanya kurang bersahabat teman-teman. Anginnya kencang sekali. Angin kencang, kelihatannya mau hujan ini teman-teman. Tuh lihat Komatsu lagi kerja di atas. Gelapnya sudah keliling. Kalau lihat cuaca seperti ini ngeri ya teman-teman. Anginnya kuat sekali teman-teman. Padahal cuaca tadi 1 jam yang lalu panas terik teman-teman. Nah ini udah mulai jatuh tuh air hujannya, deras tuh. Ya teman-teman, deras. Kita masuk ke dalam eksa. Deras, dah mulai deras tuh. Deras. Kita ngevlog saja di dalam ekskavator ya teman-teman. Ada yang berlarian teman-teman. Oke, ngantri panjang. Ngantri ya. Saya nggak bisa gerak ya teman-teman. Hujannya deras. Nggak kelihatan. Di tongkang Komatsu lagi kerja isi DP teman-teman. Terus ada air hujan. Ini hujannya akan deras nih teman-teman. Kasar-kasar jatuhnya. Nah, walaupun hari hujan teman-teman, tetap semangat. Kita harus semangat ya teman-teman, mencari nafkah untuk kebutuhan keluarga. Tuh tulisan Hitachi. Oke teman-teman, jangan lupa dukungannya ya teman-teman. Subscribe, komen, like, share juga ya teman-teman. Cuacanya nggak bersahabat teman-teman. Ini kemungkinan hujannya akan deras. Itu udah mulai deras teman-teman. Nah, anginnya masih kencang. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.